I read an article and it says, Psychology Today once asked 52,000 Americans, ket ti question kadigitoy may maysa, kunana, what does it take to make you happy? What does it take to make you happy? Anya ti makaparagsakken ka? Their answers varied, but the interesting thing is that most of them dealt with external situation instead of internal issues. Kunada ket, when I get out of school, then I'll be happy. Aya Carlo, numalpasak to agbasan naragsakak ton. When I get a job, then I'll be happy. When I get married, then I'll be happy. No gasawa akton, naragsakak ton. When I have kids, then I'll be happy. Or when the kids leave home, no gaasawa danton, tita Beng, katawan danton, then I'll be happy. Perhaps happiness is not the goal, at least not the way most people think about the word happiness. Ngem joy, ragsak, is a much better word. Joy, because it describes a state that we can choose regardless of our circumstances. Haan nga conditional nga no. Ada condition na naragsagak no kwa no. It's not conditional, but it is something that we can choose. Anyaman, it is circumstance tayo. Joy is a choice. You choose to be joyful, often in spite of your circumstances. Life is difficult. Amen. Sino kadakiti mga ibaga nga hanga narigat tibiyag? Narigat tibiyag. Parenting is difficult. Studying is difficult. Madama ti midterms di gito'y college. MMSU, right? Da kayo, Carlo, midterms? Da kayo, Nico? Studying is difficult. Pagka-give upon kay sapa yan. Okay? Ministry is difficult. Ipa nagserbiti apo, pa nag-minister, pa nagpastor is difficult. Doing business is difficult. Everything is difficult. Amen? So if our happiness depends on those conditions, then we will never be happy. That is why ti joy kakabsat ket DJ settled nga assurance nga ni Apo Diyos ammo tayo nga ni Apo isot makintengel kadigiti agdama nga pasamak iti panagbiag digiti detalye ti biag tayo natalnaken natalged ti puso tayo that when we do what is right then nabasak iti Facebook dinggan nyo kat nakamay mayat detoy. It is our business to do what is right. It is God's business to make sure everything turns out right. Nakita yung kapsat? It is our business to do what is right. Aramidan tayo jay right. Okay? And it is God's business to make sure everything will turn out right. Often, we worry how things will turn out. But we never think what the right thing we should do. Di ba ang panunutan tayo lata, sana mag-turn out na ganito, sana ganyan, sana all. We always worry on that. But that is God's problem. Our problem is to make sure we do what is right. And we rejoice in the Lord. Galatians chapter 5 verse 22 to 23, it says, but the fruit of the Spirit is love, joy. Okay? Romans chapter 14 verse number 17. Romans chapter 14 verse number 17. Kita nyo kapsat ha? Dito kat introduction, medyo atidog nga pa nang i-plaster ti pundasyon na dito lesson tayo. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy. Nakita yo? DJ mo nakit ragragsak, meat and drink, happiness, pleasure, things that will satisfy our flesh. Amen? Nagragsak ti mga, naglalo no, talaga nga naimas ti makan.
Idi Biyernes, nakita niyan ta Facebook, DJ Amisi Resort. Alagat ibagak ngam awan ti kuana, awan advertisement pina de, ito kakabsat. Amisi Resort and Hotel, dito asi Dagtaport Ilocano. Ket kunana, nga digij menuda, isugayam jay dati nga menu ti Johnson's. Malagip yung Johnson? Jay it all you can pa. 150 pesos. Idikat basta da bisita kat diretso tay Johnson. 150 pesos. It all you can kat magusgustwak dete fish fillet da nga sweet and sour. Kan dete special sauce da nga black beans. Oh, kan dete pusit. Okay? Kaya sabi ko kay Mrs., intaman na mangangkat na mamis ko, nangroon na tayo salad roll. Medyo salad roll da? Kaya na ipakalupkup nga seaweed. Tita Beng, alam mo yun, naalala mo yun? Ang sarap nun. Oh, yeah. Naragsak, di ba? Pero after that, wala na. Tama? Now, look at what the Bible says. Romans, go back. 14:17. The kingdom of God is not meat and drink. Aglabas. But righteousness, kinalinteg, peace, and joy in the Holy Ghost. So, urehan ti naka pangan iti kakasjay, awan ti kakasjay nga luxury or pleasures. Praise God no da. But as Christians, our life, our joy is dependent on the Holy Ghost. That is why the Apostle Paul said, Philippians 4:4, anak ko na, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Real joy can be chosen by faith in whatever circumstance. Amen? So the title of our message is How to Maintain the Joy of the Lord. How to maintain the joy of the Lord. It is your duty and my duty to make sure we do these things. These are the right things to do. Ulitin, dede ko nakitay. It is our duty, it is our business to do what is right. And it is God's business to make sure everything turns out right. So hamon to problemaon and how things will turn out basta inaramid mo jay right. So here are the right things that we must do to maintain the joy of the Lord in our lives. Kaya tumutla ang kakabsat, the joy of the Lord, the biyagyo. Number 1, stay close to God. Stay close to God. Psalm 16 verse 11, Psalm 16 verse 11, Thou wilt show me the path of life. In Thy presence is fullness of joy. At Thy right hand there are pleasures forevermore. Sa bali jay pleasure, amo yung pleasure, ragragsak. Sa bali jay pleasure ana inlasagan. Daytoy ket pleasure nga masarakan iti panakipagpagnatayo iti Apo. Okay? Deeper joy detoy. So nga, dapat kakabsat umasidagtay iti Apo. Makipagpagnatayo iti Apo, itangalawas. Psalms 37:4, Delight thyself also in the Lord. Kuna ni Pastor Jun, ete ice cream, idi nga frozen delight. Taksa naraman ng dijaya. Frozen delight. Delight thyself in the Lord. Ti Apo, ti dapat nga pakasarakam, iti pakapnekam, kanragsak mo. Anantot blessing mo, He shall give thee the desires of thine heart. In Habakkuk chapter 3, verses 17 and 18, although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines. Awang makita mo kakabsat nga agbunga. Meaning, anat makita mga seasonan, drought. Anapay nga season? Awanan kakabsat, crisis, El Nino. The labor of the olive shall fail, and the field shall yield no meat. Awanan ti maalam nga makan. So, El Nino talaga, tikag. The flock shall be cut off from the fold. There shall be no earth in the stalls. Yet, I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation.
In application yan ti biyag tayo, aduman dagiti disappointments tayo, aduman dagiti kaslang di jay, drought season di pa nagbiag. No drought season ko namket, it seems your life is producing nothing. When in reality, you're walking with the Lord. Kala di gijay missionary kakabsat, malagip ko lang. 7 years ijay China until nga nakita na ti first Christian convert nga nabaptize. So anat nang sustain ken kuana nga nagpatpatuloy kakabsat. Ti 7 years, naaramid na't nagananos, nagpurpursigi. No datayo, nagalisto tayo nga agquit. Alisto nga mapundi. Awamot lat makita tayo nga bungan. Diba? Ngam 7 years. Sino nga mina missionary day, tayo? Hudson Taylor. Before he saw his first Christian convert, I believe, ti may nga nang sustain kinkwana at dalata kinkwana ti ragsak iti apo. Drought season. Adut kakasta nga season ti biyag tayo. Adatay season nga, makitam nga agsasaruno ti blessing. Di kaming kakabsat? Agsasaruno, dagiti sumangpet kakabsat. Nga siyapi, kan lasada tayo. Ngam tilikudan, di kita nga siyapi kan lasada, katagbayad kagayam, Edward. Agsasarunong agsangpet, dagiti LBC. Oh, padala. Damot kakabsat, dete awampulos. Oh, pati sa luyot, dry din kakabsat, awanan. Talaga agtigagan. Ngam as a Christian, anat mang sustenar kada tayo kakabsat. DJ presence of God. Ni Apostol Pablo, dadyaw nagtipagbaludan, nasipngit na liday, awang kadwana, na makapaupay, ngem kunana, but the Lord stood with me and said, be of good cheer. So laglagipon nyo, dayta kakabsat, nga uray adda tayo iti kala drought season ti panagbiag. Among ti Christian life kat kala season weather lang. Amen? Drought season, ngim han nga mapukaw kada tayo ti rag-o. Ngamin adda ti apo kada tayo, kat makipagpag na tayo ken kuana. Stay close to the Lord, brethren. Kadeti nga pandemic, stay close to the Lord. No adda dagiti sulisog mo, stay close to the Lord. Let's go to number 2. Stay clean from sin. Stay clean from sin. Proverbs 51, nakita tayo itay bigat. Dayjay sitwasyon ni David, kalpasan nga na-confront isuna ni Nathan, ket nabigbig na nga naamiris iti basol na, ket nagkararag ket kunana apo pataudem kanyak, paltuadem kanyak, aramidem ti pusok nga nadalus, ket pasubliem, biagem, anapay, paandarem manen, ibalik mo sa akin the joy of my salvation. Ti basol makaited, tinainlasagan nga ragragsak, ngampun dyan na itiragsak nga na espirituan. Ti basol maited na, tinainlasagan nga panakapnek, ngam pagbalinan na nga natikag iti espiritu kan iti pamati. You see that? Iso nga pilyon tayo kakabsat, nga adaywan, liklikan, idyan, talikudan, pagpanawan, dagiti aramid tilasag. Whether iti private life tayo, wano public life tayo, whether iti private, pribado abiyag, wano iti influensya kat goyod ti lubong, sikapem nga sika katagbiag nga nasantuan, pure heart, kat ma-maintain mo iti joy of the Lord. Proverbs chapter 10 verse 28, the hope of the righteous shall be gladness. Anya iti inanamaen, ekspektaren, ken mabalin nga kitaan dagiti nalinteg, agbibiyag tinalinteg, gladness. But the expectation of the wicked shall perish. Dagiti tarigagay panggep, namnamaen, plamplano, dagiti nadangkes, mapukaw da. Wow! Stay clean from sin. Do what is right. Amen, kakabsat? Amen. Number 3, stay in the closet.
stay in the closet. Ti kayat nang asawon da ito'y, i-practice mo iti panagbasa ti Biblia ken panagkararag, iti quiet time. Closet represents our daily quiet time. No Christian will grow strong nga awan ken kuana iti habit iti personal quiet time. Nasisita kakabsat. Why? In Jeremiah 15:16, anak ko na Jeremiah, thy words were found. Awang ngamin iti magata nga Biblia, idi the Old Testament, nakalaitang ingkat PCBS, Inkayanta National Bookstore, da magatang mo Biblia. Idi kakabsat, digidilaeng papadi, ti ayan, digitoy nga sa uti apo, written in scrolls, quotes, skin ti animal. Nabirukan ta. The words were found and I did eat them. Kinang kukunana. And thy word was unto me. Ti panagsaad na isaserek na, ti dating na kanya, ket ragsak ken pakaraguan ito'y pusok. For I am called by thy name, O Lord God of hosts. Amom, nasisita kakabsat, nga taraunan tayo, dagiti biyag tayo ti sa utiapo. John 16:24, nagmayaten kakabsat, hitherto have ye asked nothing in my name, ask, and ye shall receive, that your joy may be full. Ti mangpennek, mangpunno, ti ragsak tayo katag panagkararag. So agdawat tayo ti apo. Ti panagkararag, panagdawat. Ibaga tayo man, ti panagkararag, panagdawat. O, isungahan ka nga, agalangan, agdawat ka iti apo. O, ti managdawat, iso ti maikan, ask and it shall be given you. O, amen? Agdawat ka lang. Number 4, stay compliant to God's statutes. Stay compliant to God's statutes. Agbaling ka nga natulnog, nalaka nga iturong, anapay, alisto nga maisurot. Alisto nga maisurot ti biyag tay kuma. Han ko mga narigat kakabsat nga isuro. Hantay ko man narigat nga maisuro kadagiti sa utiapo. John 15:11, these things have I spoken unto you, that my joy might remain in you. In bagak, in yesngaw ko, in saritak kada kayo, dagitoy nga bambanag, tapno ti rag-ok agtalinaed. So, deti gayam sa utiapo, ket adda ng balkot, wano naipalipit, naipalaman. Ramen iti sa utiapo, deti ragsak. Amen? Ngano, deti sa utiapo, ket intalimang mo ti biyag mo, ket isuda iti imutektekam, ket pagbiagam, DJ ragsak kakabsat, ket mananam mo iti biyag mo. And that your joy might be full. Oh, kita nyo? Isu nga kakabsat, masapol nga hantayo nga tantanan, digito'y panagdingnig ti sasauti apo. Amen? Oh, no aldawan ti Domingo, Brother Carlo, saan kan ngagpampamayan, bumangon kan, agsukat kan, intat kapilyan, makigimong tan. Mayat man din siya nga pauwem kakabsat. Maang kakabsat. Oh, so, agdingag te ka, digiti sa utiapo, kat iaplikar tayo, itibiyag tayo. Digito iti ikaso tayo. Digito instruction ti apo. Digiti panangidalan, pamagbaga, iti apo, itibiyag tayo. Ikaso tayo ida. Number 5, how to maintain the joy of the Lord is stay concerned for souls. Stay concerned for souls. Amuyo, numan nag-soul winning ka, sabali ti ragsak nga dagan ka. Sabali ti ragsak
ti Kristiyano nga makairagpat ti kararwa. Makaiburay ti Ebanghelyo. Makaiyasideg, makaidalan iti kararwa, iti pannakaisalakan. A soul-winning church is a joyful church. If we do not evangelize, we fossilize. That means we deteriorate. We wither. Aglaylay kakabsat ti church nga nagsusoul winning. Kastamot ti Kristiyano nga nabayagan nga na nagiragpat, aglaylay kakabsat. Agmamayo. Agpapatay. Why? Tadayta ket trabaho iti maysa a Kristiyano. Oh, no makaibunong ka ti gospel tracts, maka-share ka iti word of God, at dadigiti makitam nga maisalakan, maispal, oh, nakaragragsak ka, amen? You see, stay concerned. Acts 15:3, Aramid 15:3, and being brought under way by the church, they passed through Phoenice and Samaria, declaring the conversion of the Gentiles, and they caused great joy unto all the brethren. Naragsak jay church, madamag da, adu, dagiti na isalakan. Adu, dagiti imawat ti Apo. Amen. Day tamot kat kakabsat, iti profit kan gain ti ministry, nga adu, dagiti maisalakan. No kuman negosyo, ti gain mo kakabsat kat, dete adda iti napasubli, mula napasubli di capital mo, no di kat adda na gain mo pa'y nga neto. Ti gain ti Apo, ti ministry, kat dagiti kararwa nga mayasideg ken kuana. Saan lang nga dagiti lost souls, uray pa dagiti nabayagan nga saan nga nagat-aten, mapasubli da iti Apo. Di ba it brings joy to our church? Di kay maragsakan ita kakabsat, nga nakadadu tayo, titansyak ka deto attendance ta ita nga malem kakabsat, umabot tayo, tinasurok nga talugasot. Agasam deta. Oh, nakapuot ka pa nasurok nga talugasot, deti agat attend nga agdama, datayo nga adda, iti dayti nga gundaway. Luke 15:7, halaeng nga datayo ti maragsakan, no adda mairagpata kararwa. Kita niyo Luke 15:7, I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repenteth more than over 99 just persons which need no repentance. Agguruod de langit kakabsat no adda maisalakan. Gaputa agragsak dagiti angheles iti sangwanan ti Apo. Adda manen maysa nga naispal, maysa manen nga naisalakan. No kasanot ragsak tayo nga dagiti loved ones tayo ket masave da. Dagiti friends tayo masave da. Kastamet nang nangruna pay di langit tirag-o ti maysa nga managbasol nga agbabawi ket mamati ken Kristo awaten nga kas manubot ken mangisalakan. So, anatragsak tayo nga believers, panagiragpat kadagiti karkararwa. Amen. So nga gitugot tay latta kakabsat ti gospel tracts, ket marik natay latta ti concern kadagiti tattao nga mayasidegda iti Apo. Itatta kakabsat kita niyo November 1 per schedule ti mapan panagbisita kadagiti sementeryo. Iti after service, after lunch, napang kami kada Pastor John, ni engineer, ijay maharlika. Oh, napang kami datay kakabsat, napamikinita, digiti plano, di design, di maharlika. Agat na dagas no kasla maharlikan tumot tilangan na di sementeryo tayo. So nga kung kunak kan Pastor J tayo, pahaan sa nga memorial park tinaganan, memorial garden. Oh, kapangalan tayo timula, kung nagado nga mulat miyembro tayo. Amen, Tita Beng? Amen, Tita Mel? Dagat na Tita Mel? Sister Sheila, nagado nga mulat miyembro tayo kakabsat. Ang amahan yung unay, tabaga puro mula unto pagyanan ng kakabsat iti pansyon. Memorial Garden. Ngam umay kakabsat ti piyesta, dati November 1. Piyesta at si Bibiyag. Agitugot kay ti gospel tracts. Eket di mo lang amo kakabsat, usaran na ka iti Apo, nga makaiburay iti Ebanghelyo ti pan nakaisalakan. Number 6,
Stay concentrated on things above. Stay concentrated on things above. Adda tayo iti daytoy agda mga biag, ngem dapat dagiti panunot tayo, adda nga naituon kadagiti nainlangitan nga banbanag. Amen. Colossians chapter 3 verses 1 to 3. Colossians chapter 3, 1 to 3, the Bible says, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. 2. Set your affection on things above, not on things on the earth. 3. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Dagiti nainlangitan ti kitaan tayo. Anat kahit nga sawon pastor, nga dagiti nainlangitan, the greater prospect of the future ti dapat nga adda ti panunot tayo. Well, ado dagiti miseries. Anat misery? Rason nga agbalin na miserable ti biag tayo. Paspasamak nga di inaasahan. Problema, parikot, iritasyon. Ngem kas Kristiyano, ti adda ko mati panunot tayo, laglagipon tayo. We have a greater prospect in life, and that is heaven. Nagmayatan kabsat, the word, take that word, great prospect. Iti 1 Peter 1:7 to 9, kastudi ko na 1 Peter 1:7 to 9, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire. Adda ti season ti biag tayo kakabsat, nga talaga nga adda tayo ti kasla maipalasat tayo ti apoy. We have that kind of season in the Christian life. But take heart, because we might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Nakamay-mayat to gayam kakabsat, iti pan acknowledge na data. Iti imatang tiya po, verse number 8. Whom having not seen ye love, in whom, though now ye see not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. Greater prospect of heaven. Amen? Ala kakabsat, agpasnag tayo, di pa nagserbi tayo, ti apo ta, nakapimpintas ti prospect tayo. Deti mensahe tayo, bigat tayo, series tayo. No agpasnag ka, ada prospect mo nga crown in heaven. No agandor ka, kat anusam, digiti pa nakasuot ti panagbiag, ada prospect mo nga crown di heaven. No isukom ta biag mo, tayo nayaban na katiyapong agpastor, ada prospect mo nga crown di heaven. No ti biag mo, kat pinagsat mo, dagiti na inlubungan, inidyam, inukas mo, inikat mo, tinalikudam, dagiti na inlubungan, gapu iti apo, ada prospect mo nga crown ijay heaven. So datay nga Christians, agbalin tayo kakabsat, nga godly, faithful, dedicated, committed, determined, persistent, ti pa nagserbi tayo iti apo, kat adaragsak tayo, nga agserbi nga napinget, because we have a greater prospect that is heavenly and eternal. Stay concentrated on the things above. May kapito. Amen. Nagsakay mo lang. Stay complete. Stay complete. Anat ka na sa unti complete. Kahit na nga sawan, ada kurang tayo. Amen. Ada iti lackings. Ada iti kasapulan nga adda kada tayo. Tapno agbalin tayo nga naan-anay. Ano nga tadijay? Nga dapat addaken ka, tapno agbalin ka nga naan-anay. Nga daytoy nga panakaan-anay kakabsat. Ited na ti rag-o ti biyag mo a Kristiyano. Amen? Mangeg ko ti sungbat diti kapilya, grace. Dayta ti kasapulan nga maadda kada tayo, nga mangan anay ti biyag tayo kakabsat. 2 Corinthians 9:8, the Bible says, and God is able to make all grace abound toward you. Amin na pabor. Pabor ko nam kakabsat kat DJ, kaslang kumano, nag-apply ka ti trabaho, kat si ka tinagrantan, favor DJ. You have been favored over the rest.
napagasatan. Ngam siyempre, ako magkadatayo, DJ word nga na napagasatan mo, no, lucky ko na fortunate. Ngam ti apo kakabsat parabor, mangan anay king ka. Kat kaya na nga paadwen, amen? Parang ayen, pagburayuken, ano ba? Paglaplapusanen, tapnon sika, kan kanayon, nga adda iti amin nga panakaananay. Ti mesa nga pakaupayan tayo kakabsat, kat numakita tayo, dagiti awan kada tayo. Numakita tayo, dagiti awan nga kasapulan nga adda kada tayo. Ngam ko na ti Biblia ti Apo kabailan na nga paadwen ket pagbalinan na ka nga naan-anay ti amin nga bambanag. Amin na bambanag. Amen. Diya mo no anya iti adda nga makitam nga kurang ken kaita. Ti Apo kaya na nga pagbalinan nga naan-anay. Iti amin na banag. Tapnon daytoy nga panakan-anay ti amin na banag may abound to every good work. So nga kakabsat, takamay mayat ti agserbi iti Apo. Tano makita tayo, ti kinanumo tayo, agbalin iso na nga panakan-anay. Nga no makita tayo, kinakapoy tayo, agbalin to iso na nga panangpapigsa ti Apo kada tayo. Nga no makita tayo, dagiti pagkurangan, makita tayo ti panangpunno iti Apo. So nga kuna ni Pablo, di umuna makadwa Korinto 12:10. 2 Corinthians chapter 12, therefore, I take pleasure in infirmities. Agrag-uak kadagiti saksakit, reproaches, necessities, persecutions, distresses, mabali na may sa kadagita, ti addaking kaita nga mapaspasamat. For when I am weak, then am I strong. Ti kanito ngagmay sa kayo, kakabsat, nga makitkita yut kasasaad yo, kat umay ti panakadepress ti panunot, umay ti panangay-ay iti bagi, ti sarili, umay ti panagliday, umay ti panagkapoy, umay ti panakaabak iti rikna kakabsat, laglagipon nyo daytoy, ti parabor iti yapo naan anay. Kat kaya ti Apo nga paadwen iti amin a parabor na iti amin na banag ken ka. Good news! The grace of God is sufficient and will never run out. Nagsaya atin kakabsat. Deta nga parabor, kat kabailan na tayo nga ilasat, kadagiti amin nga pagteng iti panagbiag. Number 8, paborito ti HBBC dayto iso nga nagaragragsak. The HBBC family. Gapo ka detoy, anang nga ta dijay? Patangan nyo man. Anang nga ta dayta may kawalo. Nga daytoy ti may isa nga gapo nga ti HBBC. Nabiyag, naregta, naragsak. The word kini-engineer giving. Ngam letter C ngamin amin engineer. Stay a cheerful giver. Amen. Stay a cheerful giver. Ti Kristiyano kakabsat nga cheerful giver, nagpaiduma, ken nakadado nga ragsak ti itden ti Apo ken kuana. Amen. Kunana di Acts 20:35. Acts 20:35. I have shewed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak. Kita ang kakabsat, naragsak gayam iti Kristiyano nga tumulong kadagiti nakakapoy. And to remember the words of the Lord Jesus, how He said, it is more blessed to give than to receive. Hanak ko na nga naragsak ti umawat. Sinag ko na nga naragsak ti umawat. Naragsak ti umawat. Duri man pa'y may salang nga delata kakabsat ti inawat mo, naragsak kalata. Ngam ita kakabsat, nagrigatan ti agawid no agapukat abroad, panunutem ti ipasarabom kakabsat. Di ngamin, kada kayo nga data abroad, amoy yun, ita nga problema. Ti maysa nga parikot, dagiti agawid nga dat abroad, ti ipasarabo na.
Kakabsat, hanyo bang panunutan deta pasarabo. At may samot ngamin nga latag at uno tuwalyak at anamot DJ. 5 nga taon at abroad, mesa nga tuwalyat inted na. Di mo lat amot, di yun amot rigat kakabsat ti agbirok iti kwarta iti abroad tapno magagatang ti mesa nga tuwalyat di mat libre amin. Mabaybayadan mo tamin. Kat ti kabatugan ti kwarta kat tuok rigat bannog linget sangit kararag kan adubay. Numampay ti kasta. Sinagkuna nga na naragsak ti umawat. Akat naragsak kakakabsat. Amen. Ngimanat ko na ti Biblia. Naragragsak ti mangted. Ngim ti umawat. Ti lubong kakabsat. Naragragsak ti umawat. Ngim mangted. Iso nga, by nature, hantay kaya timangted. Taditay ammo, naragragsak. Gayam timangted ngam umawat. Tingamin ammo tayo, naragragsak ti umawat ngam mangted. Ngam kada tayo nga anak iti apo, naragragsak iti mangted ngam iti umawat. Anak ko na di 2 Corinthians 9:7. 2 Corinthians 9:7. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give not grudgingly, nor of necessity, for God loveth a cheerful giver. Isong amuyo, dinggan nyo. Siyasin no, dagiti naragsak nga makakita kadigitay accomplishment. Kan achievement ti HBBC, babaan ti parabor ti Apo. Cheerful givers. Mabalimumot nga ibaga, ay, adapasot ko jay. Uri may salaang nga palig-palig di illicit electric pan ti pasot ko jay. Mesa nga tiles. Amen? Naragragsak iti mangted ngem iti umawat. Damagan nyo digiti cheerful givers. Sa balit ragsak di jay nang ted ngem di jay umaw. Jay imawat, no nakan nantun tay sausage. Pritom nga umuna na imimas kakabsat. Sa mga laketsap. No nakapanganan itay sausage kakabsat, nalpasan ti ragsak na. Ngam sa balit ragsak detay nang ted. Apay, makita yung tuno Domingo, ituloy kong to the message tay bigat, apay nga naragragsak iti mangted ngem iti umawat. Why it is more blessed to give than to receive. Tun Domingo, agkikita tayo, palubos iti Apo. Kunak itayen, no aldawan ti Domingo, Brother Carlo, bumangon kan. Agrubuat kan, intan kapilian, makigimong tan. Kada kayo nga online, ag-tune in kan. Amen! Praise God for that.